E maʻata te Atua, e te mana maʻata, e te ngāteitei i runga aʻo i te au mea ravarāi. Te ʻakakite nei te rangi i tōna maʻata, te ʻakaari nei te rangi i tāna ʻangaʻanga ʻūmereʻia. I te au rā kātoatoa, te tuatua nei rātou, i te au pō kātoatoa, te ʻakakite nei iāia. Kua ʻanga te Atua i te au rangi e te ʻenua, e kua ʻanga katoa ʻaia i te tangata mei roto mai i te one pueʻu, e kua ʻakapuangi i te aʻo ora ki roto i tōna putāngiʻu. Nō tō te Atua aroʻa, kua ʻanga ʻaia i te tāne e te vaʻine i tōna ʻuaʻuarāi tū, kia ʻāʻaere kāpiti mā ia katoa. Nō reira, i muatanga ana, kua ʻakamori e kua ʻakangāteitei rāua i te Atua, e kua noʻo mataora mā ia katoa. Kua pērā ʻua, inā rā, i tētaʻi rā, kua tīmata a Sātani i te vaʻine kia kai i te ʻua rākau, e kua ʻōronga ki te tāne, e kua kai katoa ʻaia. Nō te reira, kua ʻuri kē te tangata mei te Atua, e kua ʻaere i tōna ʻuaʻuarāi ʻaerenga. Nō te ʻara tei raveʻia, kua ʻakāteaʻia te tangata mei te Atua, e kua tōruʻia ki vaʻo i te koro i ʻĒtene. Inā rā, kua vai rāi te ʻinangaro o te Atua i te tangata. Kāre rava ē ko tōna anoano teia kia takakē ʻaia mei tāna i ʻanga. Ka ʻakapēʻea rā ʻoki te Atua i te vai tapuʻanga e te tuatua tika, me kāre ʻaia e ʻakavā i te tangata nō tā rātou ʻara? I roto i tāna Puka Tapu, kua ʻakaari mai te Atua i tāna parāni nō te ʻakaora i te ao nei mei tāna ʻakavāʻanga. Ko tētaʻi tei kite mua i teia parāni, ko ʻĀperahāma. E tangata tuatua tika a ʻĀperahāma. Kua taputaʻu te Atua ē, ka ʻakameitaki e ka ʻakamaʻataʻia tōna ʻuanga mei te one tea i taʻatai e te au ʻētū o te rangi. Ei tīmataʻanga i tōna ʻakarongo, kua ʻakauē te Atua iā ʻĀperahāma kia ʻapai i tāna tamaiti ei ʻātinga karakarātio kiāia. Kua ʻirinaki tikāi a ʻĀperahāma i te Atua, e kua kauraro. Inā rā, iāia i ʻakatika i te mātipi e tā i tāna tamaiti, kua tāpū te ʻāngera a te Atua iāia. Kua kite ʻaia ē, e mataku tō ʻĀperahāma i te Atua, e kua anoano i te kauraro kiāia. Kite atu a ʻĀperahāma i tētaʻi māmoe toa, kua tāʻīʻī te tara, kua ʻapai ʻaia i te reira ei ʻātinga ki te Atua, ei tūpaʻu i tāna tamaiti. Inā, kua ʻakaari mai te Atua kia ʻĀperahāma ē ka taia tētaʻi māmoe toa ei tāpoki i te ʻara, e tae ʻua atu ki te tuātau e ʻōronga mai ei ʻaia i te ʻātinga ʻopenga ei tūtaki i te ʻara a te tangata kātoatoa. Nā te ʻara e ʻakatakakē nei i te tangata mei te Atua, ka riro rā ē nā te ʻātinga e ʻakaʻoki ʻakaʻōu i tō rāua piriʻanga. Te tuatua nei te Pīpīria Tapu i tētaʻi te ka ʻaere mai ei ʻātinga ʻopenga nō te ʻara a te tangata. Mei te māmoe toa i tūpaʻu i te tamaiti a ʻĀperahāma, Koia katoa aia te ka aere mai ei tūpa'u i te ngā'i o te tangata, nō te 'akakore i tāna ara. Tē tuatua nei tēta'i ē, ko te Mesia teia, te ka aere mai ei 'akaongi 'akaou i te ao kātoatoa ki te Atua, 'okota'i taime e tuātau 'ua atu. Ma'ata te toto'u'anga a te au peraveta nō te Mesia i te au 'ānera mata'iti i mua ake ka tae mai ei aia. Kua toto'u te peraveta Isaia ē, ko tōna 'ānau'anga e mea umere tei reira. Ka nui te Paratenia, e ka tapa'ia tāna tama ē ko te Tamaiti a te Atua. Kua toto'u te peraveta a Mika ē ka 'ānau te Mesia ki Petelehema. Kua 'akakite te peraveta a Sekaria i tōna tomo'anga ki roto ia Ierusalema nā runga i te 'āsini, e tōna pikika'a'anga'ia e Iuta, ko tēta'i o tāna au pipi. Kua toto'u a Isaia i tā te Mesia ka rave, koia tā te Atua i 'akatā'inu ei 'akakite i te 'evangelia ora ki tei tā'iro'ia, ei va'ī i te aronga ngākau paruparu, ei tūtū 'aere i te ora ki te tuika'a, ma te 'akakite ē, kua tae te tuātau ka 'akaora te Atua i tōna 'iti tangata. Inā, ko 'ai rā te Mesia. I te 'ānera mata'iti mua, e tangata tei 'aere mai, ko Iesu te ingoa. Kua manako tēta'i ē, koia tā te au peraveta i 'akakite mai. Koia āinei? Kua 'akatupu āinei aia i tei toto'u'ia nōna? E tangata ma'ata atu āinei teia i te peraveta? Ko teia tōna tuatua, tei 'akamau'ia ki runga i tei kite'ia e te mata tangata, e tei tātā'ia i roto i te Pīpīria Tapu. Ka 'akatūtū mai tēta'i tangata ia Iesu, noa atu rā ē kāre tēta'i 'ua atu e 'āite kiāia. I rave'ia teia kia rauka ia tātou te mārama e te pu'apinga nō te ora'anga o Iesu. Tē tātā atu nei au kiā koe, e te taeake e Teofilo, i te tuatua nō tei tupu, kia kite koe i te tikatikae nō runga i te au mea kātoatoa. I te tuātau e tūtara ra Kaisara Aukuso i Roma, e ko Herota te ariki nō Iuta, kua tono mai te Atua i te 'āngera a Kapiriera ki tēta'i Paratenia i te 'oire ko Nasareta, ko Maria tōna ingoa. 'Auraka e mataku, e Maria, kua kitea aro'a'ia mai koe e te Atua. Ka nui koe e ka 'ānau koe i te tama, e ka tapa koe i tōna ingoa ko Iesu. Ea'a e tika ai, e Paratenia au? Ka eke mai te Vaerua Tapu ki runga 'ō iā koe, ka tuatua'ia tēnā na tamaiti ko te Tamaiti nā te Atua Teitei, e basileia mutu kore 'oki tōna. 'Aere atu a Maria i te 'ātoro i tōna tuakana ia Elisapeta. Kua rua'ine, kua tupu rā te semeio, e kua nui aia. Elisapeta! Maria! E Maria! Ko koe tei meitaki i te au va'ine nei. E meitaki 'oki te tama tā'au ka 'ānau mai. I te rongo'anga au i tō reo, ko te pēpē i roto iāku, kua rere 'ua i te rekareka. Kua 'akama'ata tōku vaerua i te Atu. E kua rekareka tōku vaerua i te Atua, tōku ora. Mē teia nei ka tuatua te au uki iāku ē ko au tei meitaki. 'Akarongo mai, e te tangata o Nasareta, e 'akaue'anga teia nā Kaisara Aukuso, kia rave'ia tēta'i tāre'anga tangata i roto i Karirea e Iutea. Kia tātā'ia te au tangata kātoatoa ki te 'oire i 'ānau'ia mai ei tō rātou 'aimetua. kua ʻaere a Iosefa ki Petelehema i Iutea, kia tātā ʻia rāua ko Maria, tei tāpaʻo ʻia nāna. Kāre rā ō rāua ngāʻi noʻoʻanga i Petelehema, ko te ʻare puakatoro ʻua tei rauka mai nō rāua. E au tiaki māmā i tō taua ʻenua ra, te tiaki ra i tā rātou ānana i te pō. E inā, kua mama mai te ʻāngera a te Atua kia rātou, e kua kako rātou i te kakā o te Atua. I teia rā ʻoki kua ʻānau te ora nō kōtou i te ʻoire o Tāvita, koia te Mesia, te Atu. ʻAere viviki atura te au tiaki māmoe i te ʻākara i te tamaiti ʻānau ʻōu, e nā rātou i ʻakakite mua i te tuatua o te ʻānauʻanga o te ʻAkaora. Kua piritomi ʻia aia, tapa ʻia tōna ingoa ko Iesu, e kua ʻapai atu ngā metua iāia ki Ierusalema, tuku atu ki mua i te aroaro o te Atu, tei roto i te ʻiero a Simeona, e tangata meitaki e te ʻākono atua. Kua taputapu te Vaerua Tapu ē, kāre aia e mate, kia kite rā aia i te Mesia. E taku Atu, tuku koe i tō tāvini kia ʻaere ma te ʻau, kia tau ki tāʻau i taputapu. Kua kite ake nei ʻoki taku mata i te ora nāʻau. E tamaiti ʻiki ʻia teia e te Atua. Kia ʻakameitaki ʻia kōrua. Kua rave rāua i tei tuatua ʻia mai i roto i te ture a te Ngāti Iuta. I muri mai, kua ʻoki rāua ki tō rāua ngutuʻare i Nasareta. Kia 12 mataʻiti o Iesu, kua ʻapai a Iosefa rāua ko Maria iāia ki Ierusalema nō te ʻōroʻa Pasa. Kua ʻoki rāua ki te kāinga ma te manako ē, te āru mai ra te tamaiti. Inā rā, kua noʻo atu a Iesu. ʻOki atu rāua i te kimi iāia, e i te toru o te rā, kite atu iāia i roto i te ʻiero, te noʻo ra ma te au ʻorometua Ngāti Iuta. Nā ʻai te tamaiti e uiui mai nei i te au tū uiuiʻanga? Nō Nasareta mai. Manako māua ē te āru mai nei. ʻAkakoromaki mai tōna tū. Kua ʻumera rātou tei ʻakarongo iāia. E tama, eaʻa koe i pērā mai ei iā māua? Kua kimi māua iā koe ma te taitaiā maʻata. Eaʻa kōrua i kimi ei iāku? Kāre kōrua i kite ē, i roto rāi au i te ʻare o taku Metua? Kua ʻoki mai rātou ki Nasareta, tupu atura aia i te maʻataʻanga e te pakari, i mua i te Atua e i te tangata. Ko teia te tuatua tika nō te oraʻanga o Iesu. Tei tātā ʻia i roto i te ʻEvangeria a Luka. I te 15 mataʻiti i te ʻau o Kaisara Tiperio, i te tuātau ē ko Ponotio Pilato te tūtara i Iutea, ko Herota te arataki i Karirea, e ko Ana e Kaiafa te ngā taʻunga nunui, tae mai te tuatua a te Atua kia Ioane, te tama a Sakaria. ʻAere atura aia nā te kauae Ioritana, hako atu i te pāpetiso tātaraʻara, kia ʻakakore ʻia te ara. Uri kē mei tā kōtou ara, e kia pāpetiso ʻia, e ka ʻakakore mai te Atua i tā kōtou ara. Mei tei tātā ʻia i roto i te puka a te peroveta Isaia: E reo nō tētai e kāpiki nei i te mētēpara. Ka ʻakateatea mamao i te ara taʻa o te Atu, e ʻakatika ʻua i tōna ʻaerenga. Kia ʻakakī ʻia te au ō, kia tāʻakaʻaka ʻia te au tuāivi e te au maunga. Kia ʻakatika ʻia te ara mingi, e kia akamaniaʻia te au ngāʻi pukupuku. E ka kite te tangata kātoatoa te ora a te Atua. E aʻa tā mātou ka rave? ʻĀe, e aʻa tā mātou ka rave? Kōtou, e te ʻanaunga vipera ē. Akapēʻea mātou nei? Tauturu ia mātou, akakite mai ē ka nāʻea mātou. Ko koe, meʻe rua ōʻou, pereu ē. ʻŌronga atu e taʻi nō te tangata, kāre ōna. Te taʻi e kai tāna, ka tuʻa atu. E te Puabi. E aronga koʻi tero mātou. Ka akapēʻea mātou? E koʻi ʻua i tei tau i te ture. Akapēʻea mātou? E aʻa tā mātou ka rave? ʻAuraka e keiā nā roto i te mārō. ʻAuraka e tāpepe pikikaʻa atu i tētaʻi. E mareka ʻoki i tā kōtou tūtaki. Akakite mai, ko koe ʻāianei te Mesia? Te bāpetiso nei au ki te vai, te ʻaere mai nei tētaʻi, e mana maʻata tōna i tōku. Kāre au e tau kia tatara i te ʻītiki i tōna tāmaka. Ka bāpetiso aia ia kōtou ki te Vaerua Tapu e te aʻi. Kei tōna rima tāna tāʻiri, nō te tāmā i te sitona e te akaputuputu mai i te sitona ki roto i tāna vairanga. Kua eke maira te Vaerua Tapu ki runga ʻo ia Iesu, mei te kūkupa ra te tū. E ko te reo maira mei te rangi mai, Ko taku Tamaiti akaperepere koe, kua mareka rava au iā koe. E 30 ʻo Iesu mataʻiti i akamata ei i tāna ʻangaʻanga. Kua ʻoki mai aia mei Ioritana ma te kī i te Vaerua Tapu. Aratakiʻia e te Vaerua Tapu ki te mētēpara. E kua tīmataʻia e te tiaporo nō tētaʻi 40 rā, e i taua au rā ra, kāre aia i kaikai ana. Tuatua mai te tiaporo kiāia. Me e Tamaiti koe nā te Atua, akaue i teia au toka kia riro ei kai. Kua tātāʻia, Kāre te tangata e ora i te kai anake, i te tuatua rā a te Atua. Kua arataki te tiaporo iāia ki runga, e kua akaari mai i te au basileia o te ao. Ka ʻōronga atu au kiā koe i te mana, e teia ʻopinga nui, kua ʻōrongaʻia mai ʻoki te reira kiāku, e nāku e ʻōronga ki tētaʻi ʻua atu tangata tāku ka ʻiki. Nōʻou teia, me akamuri mai koe iāku. Kua tātāʻia, E akamuri koe i tō Atua ra ko Iehova, e koia anake tāu e akarongo. Arataki te tiaporo iāia ki Ierutarema, akanoʻo iāia ki te ngāʻi teitei rava atu o te ʻiero. Me Tamaiti koe nā te Atua, akatopa iā koe ki raro. Kua tātāʻia ʻoki, Ka ikuiku aia i tāna au ʻāngera kia tiaki iā koe. Ka mou rātou iā koe i tō rātou rima, kia kore tōʻou vaevae e tūkia ki runga i te toka. Kua tātāʻia, ʻAuraka koe e akakōkō atu i tō Atua. ʻAere mai ʻaia ki Nasareta, te ngāʻi i tupu mai ei ʻaia. Kia orāna. Kia orāna. I te Sāpati kua ʻaere ʻaia ki te sunakoka, mei tei mātauʻia. Kua ʻikiʻia ʻaia kia tatau i tētaʻi tuʻanga a te peroveta Isaia. Tei runga aʻo iāku te Vaerua o te Atua. Kua ʻiki mai iāku ei tūtū i te ʻevangelia ki te pūtaua. Kua tono mai iāku kia ʻakaora i te aronga tuika, e kia kite te matapō. Kia tuku i tei tāpekaʻia. ʻAkakite kua tae te tuātau e ʻakaora ei te Atu i tōna iti tangata. E mako tāna tuatua. I teia rā kua tupu tei tātāʻia, iā kōtou e ʻakarongo nei. Kua tupu tei tātāʻia? Ko te Mesia ʻua te ka ʻakatupu i teia taputau. Pēʻea mātou e kite ei? Pāpū ka tāʻiku mai kōtou i teia māseri, taʻunga ʻakaora iā koe. Teia katoa tētaʻi. E rave koe ki tōu nei ʻoire tāʻau i rave i Kaperenauma. Te ʻakakite atu nei au, kāre e peroveta e ariki i tōna ʻua rāi ʻoire. Te ʻakakite nei a Iesu ē koia te Mesia, ʻakatāʻinoʻia e te Atua, tonokia mai ei ʻakaora i tōna iti tangata. Kāre te au Ngāti Iuta i ʻāriki ē koia te Mesia. ʻAkakoro rātou i te tūraki iāia. Inārā, i nā rotopū ʻua ʻaia iā rātou. ʻAere atura i tōna ʻaerenga. E tae ʻua atu ki Kaperenauma, e ʻoire i Kalirea. Kitea pūʻuaʻia te ʻakatereʻanga Roma, e anoano maʻata tō te tangata i te Mesia, kia ʻakaora iā rātou mei teia ʻakatereʻanga kino. Kia orāna. Kia orāna koe. Mai ana kiāku te poti a Simona. Tērā. ʻĀe, te ʻakaruke nei ʻaia. Tuatua mai ki a mātou. ʻĀpiʻi mai iā mātou. Iesu, tuatua mai ki a mātou. ʻAere atura e rua tangata ki te ʻioro e pure. Taʻi e Pharesia, e taʻi e koʻi tero. Tū ʻua te Pharesia koia anake, e kua pure: Te ʻakameitaki nei au iā koe, e te Atua, i te mea kāre au i te tangata noinoi, pikika e te ʻakaturi. Kāre ʻoki au mei tērā ra tangata koʻi tero. E rua ʻakakoreʻanga kai i te ʻepetoma, e te ʻōronga nei au i te tuanga 10. Kāreka te koʻi tero, tū ʻua mai te ātea kē ma te piko ʻua ki raro. Papaki i tōna umauma: E te Atua, aroa mai iāku te tangata ʻara nei. Te ʻakakite atu nei au, ko te tangata koʻi tero, kāre ko te Pharesia tei ʻakatikaʻia mai e te Atua. Ko tei ʻakateitei iāia, ka tākākaʻia. E ko tei tākāka iāia, ka ʻakateiteiʻia. ʻŌpara atu i te poti ki te ngāʻi ʻōʻonu, ka tuku atu ei i tā kōtou kupenga nō tētaʻi ika. Ō, e te Atu, tauta ana mātou i teia pō katoa, kāre i manuia. Nō tāʻau tuatua, ka tuku au i te kupenga. Iakobo, Ioane! Iakobo, Ioane, tāpiri mai ki konei, tauturu mai, tāviviki! Kāre e rauka, teia rā ki konei. ʻAere kē mei iāku, e te Atu. E tangata ʻara au. Auraka e mataku. Mei teia nei ka tautai tangata koe. ʻAere mai kiāku, ʻāriu mai i tāku tuatua. ʻAkarongo mai iāku, e ora ʻia koe. Kimi iā Iehova, koi kitea ake ʻaia. Kāpiki iāia, koi vaitatai. Kia ʻakaruke te tangata kino i tōna ʻaerenga, e te tangata tuatua tika kore i tōna manako, ka ʻoki ai kiā Iehova. Nāna ʻaia e aroa mai. Nāna e ʻakakore mai i te ara. Ka ʻaere ʻua kōtou ma te rekareka, e arataki ʻia kōtou ma te ʻau. ʻĀe, ʻĀkaraana, teia ʻaia. Iesu, Iesu, me ka tika ʻakaora koe i tāku tamāʻine. Aroʻa mai, e 16 mataʻiti, vaitatai i te mate. Kia tika iā koe, ʻaere mai. Iairo, tē ʻakaaro. Iesu! Kua mate tō tamāʻine. Auraka e tāmanamanatā i te puaʻapi. Auraka e ngarangara. E ʻirinaki rā, ka ora ʻia ʻaia. Auraka e auē, kāre ʻaia i mate, te moe ʻua ra. Māʻine, e tū. ʻApai mai i te kai nāna. ʻAkarongo mai iāku. Auraka e ʻakakite i tei tupu. I muri ake, kite atu ʻaia iā Mataio Levi, e koʻi tero, te noʻo ra i te ngutupa i te koʻi tero. ʻĀru mai iāku. Kua ʻaere atu a Iesu ki runga i te maunga i te pure, kua pure aia ki reira i taua pō ra, e ao ua ake. Kua kāpiki aia i tāna au pipi, ʻiki atu e 12, tapa i tō rātou ingoa e ʻāpōsetolo. Simona, tāna katoa i tapa ko Petero. E Aneterea, tōna taeake. Iakopo. E Ioane. Piripa. E ko Paratoromea. E Mataio. E ko Toma. Iakopo a Alefaia. Simona, tuatuaʻia ko te Māroʻiroʻi. Ko Iuta, te taeake o Iakopo. E ko Iuta Ikariota, te ka pikikaʻa ia Iesu. E ao tō kōtou tei ʻakaʻaka, nō kōtou ʻoki te basileia o te Atua. E ao tō kōtou tei pongi, e ʻakakī ʻia kōtou. E ao tō kōtou tei auē, e kata ʻoki kōtou. E ao tō kōtou kia mākitakita mai te tangata, kia kōpae ma te ʻakakino ia kōtou nōku nei. E rekareka me tupu, e rere ua i te rekareka, e tūtaki maʻata tō kōtou i te ao ra. Kua pērā ʻoki tō rātou ai tupuna ki te au peroveta ra. 17, 18, 19, 20, kāre atu. Tē ʻakapēʻea mai nei koe? Auē tauē kōtou aronga ʻapinga nui ē. Māmā ua tō kōtou oraʻanga. Kāre aia e ʻinangaro kia 6 mirioni aia e nēneva rāi. Auē tauē koe e kata nei, ka miʻi ʻoki koe e ka auē. Auē tauē me ʻakameitaki te tangata ia kōtou. I pērā tō rātou ai tupuna i te au peroveta pikikaʻa. Teia tāku kia kōtou. Aroa i tō kōtou ʻenemi. Tākinga meitaki i tei mākitakita mai. ʻAkameitaki i tei tao ia koe. E pure nō tei tākinokino mai. Me papakiʻia tō pāpāringa, tuku kia papaki i tētai. Me rave tētai i tōʻou pereue, ʻōronga katoa atu i tō pona. ʻŌronga atu ki tei pati mai kia koe. Me rave tētai i tāʻau ʻapinga, ʻauraka e patiakau atu. Rave ki ētai kē tāʻau ka ʻinangaro kia raveʻia nōʻou. Me aroa ua koe i tei aroa mai ia koe, e ā koe ka ʻakameitaki ai? Tē pērā nei rāi ʻoki te aronga raveʻa ra. Me meitaki kōtou ki tei tākinga meitaki mai, e ā kōtou ka ʻakameitaki ai? Tē pērā nei ʻoki te aronga raveʻa ra. E aʻa aia i ʻāmiri ai iāia? E ʻakatuatua kiāia. Viʻiviʻi tikāi. kāre. Aroa i tō kōtou ʻenemi, tākinga meitaki atu, ʻōronga, ʻauraka e anoano tūtaki, e tūtaki maʻata ʻoki tā kōtou, ka riro ia kōtou ei tamariki nā tei teitei. Meitaki ʻoki ʻaia ki tei mareka kore e te kikino. E aroa kōtou, mei tō kōtou Metua e aroa mai ra. Iesu, ʻakaora ia mātou. ʻAuraka e ʻakakino, e kāre e ʻakakinoʻia mai. ʻAuraka e ʻakaʻapa, e kāre kōtou e ʻakaʻapaʻia mai. ʻAkakore atu, e ʻakakoreʻia mai tā kōtou ʻara. Takiʻia mātou nā tō ʻara taʻa. E ʻōronga, e ka ʻōrongaʻia mai. Te ʻaite tā kōtou e ʻaite, tā kōtou ia e rauka. Kāre e rauka i te matapō kia taki i te matapō. Ka ʻinga kapipiti rāua ki roto i te vārua. Eaʻa koe i ʻākara ai i te tānga iti i roto i te mata o tō taeake, kāre i tō roto i tōʻou mata? Arataki ia mātou. Anoano mātou iā koe, e te Atu. E ao tō te vaʻine tei ʻānau tei ʻāngai iā koe. E ao tō kōtou tei ʻakarongo i te tuatua a te Atua, e kua ʻākono atu. ʻInangaro au i te kite i teia tangata. Tōʻou manako ē koia paʻa te Mesia? Kua pati teia Pharisea ia Iesu kia kaikai ki ōna. ʻAere atu ra Iesu ki tōna kāinga ē kua kaikai. E te au tamariki, ʻakaātea atu, kua rongo kōtou iāku. ʻAere, e ʻapinga rātou i te kanga, inārā e au tamariki meitaki rātou. Eaʻa tāna ʻangaʻanga i konei? Kāre au i kite. Tē aʻa nei ʻaia? Nā ringa teia tangata e peroveta tikāi, ka kite ʻaia ē ko ai teia vaʻine e ʻāmiri nei iāia. Ka kite ʻaia i te tū ʻara o teia vaʻine. Kua kite au ē ko ai teia vaʻine, e Simona. Teia tāku kiā koe. E rua tangata tei kaiau moni atu. 500 ʻārio tā tētai, 50 tā tētai. Kāre e rauka ia rāua i te tūtaki, nō reira ʻakakore ʻaia i tā rāua kaiau. Ko ai te ka ʻinangaro maʻata atu iāia? Tōku manako, ko te tangata nāna te kaiau maʻata. E tano tāʻau. ʻĀkara koe i teia vaʻine? Tomo mai au ki tōʻou ngutuʻare, kāre ʻua āʻau vai nō tōku vaevae. Kua ʻōrei rā ʻaia i tōku vaevae ki te roimata, tāmarō ki tōna rauru. Kāre koe i ʻongi mai iāku. Mei tōku tomoʻanga mai tōna ʻongiʻanga i tōku vaevae. Kāre āʻau ʻakari nō tōku mimiti. Kua ʻakatāinu rā ʻaia i tōku vaevae ki te manongi. E teia nei, nā te ʻinangaro maʻata tāna e ʻakaari nei kua ʻakakoreʻia tāna ʻara. Ko te tangata iti tei ʻakakoreʻia, e iti katoa tōna ʻinangaro. Kua ʻakakoreʻia tāʻau ʻara. Eaʻa? Kua ora koe i tōʻou ʻakarongo, ʻaere ma te ʻau. Ko ai teia tangata e tika iāia te ʻakakore i te ʻara? Kua ʻaere atu Iesu ē kua ʻāpiʻi atu i te ʻevangelia o te Basileia o te Atua. Kua āru atu te au pipi. Ē pērā tētaʻi au vaʻine i ʻakaoraʻia mei te vaerua kino mai. Ko Maria i Makatala, Ioana, vaʻine a Kusa, e ʻakaʻaere nō Herota, ē Susana. kua tuku Herota te arataki o Kalirea iā Ioane Papetiso ki roto i te ʻare ʻāuru, nō te mea kua ako atu iāia nō te ʻakaipoipo i te vaʻine a tōna taeake. Pēʻea kia tae mātou ki te ngutupa o Naina, te paina maira te tangata mate ki vaʻo, e tamaiti ʻokotaʻi nā te vaʻine takaʻua. I te ʻākaraʻanga Iesu iāia, kua ʻakaaroʻa ʻaia, kua ʻāmiri ʻaia i te piʻa tangata mate, kua nākō atu, E tama, e tū. Nō tū mai taua tangata, e kua tuku atu Iesu iāia ki tōna metua vaʻine. Ui atu kiāia, ko koe ʻāina tā Ioane i ʻakakite ē ka tae mai, me e tangata kē atu rāi tētaʻi? E te Atu. E te Atu. Te ui maira a Ioane Papetiso, me ko koe ʻāina te ka tae mai, me e tangata kē atu? ʻOki ma te ʻakakite i tā kōrua i kite. Te matapō kua kite, te pirikoki kua ʻaere, e aoto tei kore i ʻēkōkō iākunei. Pou mai āku ʻine. Ki runga i taku puku ivi, te kite ra koe? ʻĀe, tērā Iesu. ʻAere te rūrū ʻua e rūrū i tāna ʻua. Kua topa tētaʻi ki te pae arataʻa, kua takatakaiʻia, e kua kainga e te manu o te reva. Kua topa tētaʻi ki te ngāʻi paʻikea, e kia tupu mai, kua mae atu, nō te mea kāre i māʻuʻu. Kua topa tētaʻi ki te ngāʻi ngāngāʻere. Kua tupu mai te ngāngāʻere, pōkia atūra. Kua topa tētaʻi ʻua ki te one meitaki. Kua tupu, e kua ʻuʻua, ʻānere i te ʻua ʻokotaʻi. E te Atu, eaʻa koe e tuatua parabole ei me maʻata te tangata? Kua ʻōrongaʻia te kite i te muna o te basileia kiā kōtou. Ki tētaʻi pāpāki rā, ka tuatua parabole au, ka ʻākara rātou kāre rā e kite, ka ʻakarongo kāre e kite. Teia te ʻāiteʻanga o te parabole. Te ʻua, ko te tuatua a te Atua. Te ʻua i topa i te pae arataʻa, ko te aronga ʻakarongo ʻua. ʻAere mai te tiaporo, rave kē i te tuatua mei tō rātou ngākau, ko te ʻakarongo, e ko te ora ʻāe rātou. Te ʻua tei topa ki te ngāʻi paʻikea, ko rātou i ʻakarongo e tei ʻāriki i te tuatua. Kāre rā i ʻakāʻia, ʻakarongo ʻua nō tētaʻi tuātau. E me tae mai te tīmataʻanga, ngaro kē atu rātou. Te ʻua tei topa ki te ngāngāʻere, ko rātou tei ʻakarongo. Inārā, kua pōkia e te au manamanatā, te au ʻapinga, e te peu o teianei ao, e kāre atūra i ʻua mai. E te ʻua tei topa ki te one meitaki, ko rātou i ʻakarongo ma te tāpū mārie ki roto i te ngākau meitaki. E kua ʻaere ʻua atu, e kua ʻuʻua. Kāre koe e tutungi te rāmepa, tāpuki ei ki te kapu, tuku ei ki raro i te roʻi? Ka tuku rā ki runga i te vairanga, kia kite te tangata i te mārama me tomo mai. Kāre rava e mea ngaro e kore e ʻakakiteʻia. Kāre ʻoki e mea i ʻuʻunaʻia e kore e kitea. Matakite rā i tā kōtou ʻakarongoʻanga. Ko tei puapinga ia, e ʻōrongaʻia rāi tāna. Koia kāre āna, ka rave kē ʻia atu te mea iti tāna i manako ē nāna. Puapi, tei vaʻo tō metua vaʻine e tō ʻaitaeake, ʻinangaro iā koe. Tōku māmā e te taeake, ko tei ʻakarongo i te tuatua a te Atua, e kua ʻākono. I tētaʻi rā, kua kake a Iesu mā tāna au pipi ki runga i te poti. Teia tāna, ʻAere mai ka ʻaere tātou ki tērā tua o te roto. I a rātou e ʻaere ra, kua varea a Iesu e te tika. E te Atu! E te Atu! Iesu! Ka mate mātou! Te tāpaki mai nei te ngaru, ka mareva mātou! ʻAkaora ia mātou! Ka ora tātou! Tē ʻea tō kōtou ʻakarongo? Kua tere atu rātou ki Katara, ki tētaʻi tua mai o te roto mei Kalirea. Iesu, te Tamaiti a te Teitei, eaʻa tāʻau iā mātou? Pati atu nei au, ʻeiaʻa e tāmamae iāku. Ko ʻai tōʻou ingoa? Ko Manotini. Tē pati atu nei mātou, ʻauraka e tono iā mātou ki te pō. E tuku iā mātou i roto i te ʻānana puaka. Ei! ʻOki mai! Oh! Oh! Kua ʻaere te au tēmoni mei roto atu i te tangata ki roto i te puaka. ʻAere kē atu mei konei! E koe, tangata purepure, ʻaere kē atu! ʻAkātea atu mei teia ngāʻi! ʻAere kē atu! ʻAkātea atu mei konei! Ka āru au iā koe i tāʻau ngāʻi ka ʻaere. Me ka tika, kia āru au iā koe. ʻOki ki te kāinga, ʻakakite i tā te Atua i rave nōʻou. Kua ʻaere atu a Iesu mā tāna au pipi anake ki Petesaita. Kua kitea rā e te tangata tini, ē kua āru mai iāia. Kia parepare te rā, teia tā Petero. E te Atu, Tono'ia atu te tangata kia 'aere ki te au 'oire e te au vila i vaitata mai, kimi i tēta'i kai e tēta'i ngā'i no'o'anga. Kāre e 'apinga i konei. 'Oake atu kōtou i tēta'i kai nā rātou. E rima rāi ā mātou varaoa, e rua ika. Kia 'akameitaki'ia koe e tō mātou Atua, 'Ariki o teia nei ao, tei 'ōronga mai i te mānga mei te 'enua. E temeio te kai. E 'ui'ui te kai. Ko ai au tā te tangata tuatua? Ko Ioane Papetiso tā tēta'i pae. Tē tuatua nei tēta'i pae, ko Eria. E tā tēta'i, ko koe tēta'i peroveta ta'ito kua tū 'aka'ou mai. 'Akapē'ea kōtou? Ea'a tā kōtou? Ko koe te Mesia. Auraka rava kōtou e 'akakite i teia. Ka mamae te Tamaiti a te tangata ka kōpae'ia, e ka tāmate'ia atu. I te toru o te rā ka 'akatū'ia aia. השמים מספרים כבודך, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Ko ai ia kōtou ka āru mai iāku? Ka āru atu au iā koe e te Atu. Tuku ana rā koe kia 'aere au vēvea roa i tōku kōpū tangata. Te tangata ka 'arote ma te 'ākara ki muri, kāre aia e tau ki te basileia o te Atua. Tei 'inangaro i te āru mai iāku, 'akaruke iāia 'ua ora ai. Rave i tāna satauro i te au rā, āru mai iāku. Ko tei tāpū i tōna ora, ka ngere'ia. E ko tei 'ōronga i tōna ora nōku nei, ka ora ia. Ea'a tā te tangata nei pu'apinga kia rauka iāia tō te ao katoa, kia mate aia? Me 'akamā tēta'i tangata iāku e tāku nei tuatua. Koia tā te Tamaiti e 'akamā me 'oki mai aia ma tōna kakā, e tō te Metua, e tō te au 'āngera tapu ra. Koia mou tāku. Kāre tēta'i pae o rātou nei e mate kia kite rava i te basileia o te Atu. ולילה ללילה דעת. Kua arataki atu a Iesu ia Ioane, Iakobo e Petero ki runga i te maunga e pure. E tē pure ra aia, kua tauī tōna mata, e ko tōna kākaʻu kua teatea rava ia. E inā, e tokorua tangata e tuatua ra kiāia, ko Mose e ko Elia, tei mama mai i roto i te kakā. Ka ʻakatupu koe i te anoano o te Atua. Ka mate koe i Ierusalema. Ia Mose e Elia e ʻaere ra, teia tā Petero. E te Atu, meitaki tikāi ē tei konei tātou. Ka ʻakatū mātou e toru puʻākapa. Ia Petero e tuatua ra, kua tāpukiʻia rātou e te tiao. E kua mataku te au ʻāpōsetolo. ʻOkotaʻi nō Elia. E ko tētaʻi reo mei roto mai i te tiao: Ko taku Tamaiti teia, ko tei ʻikiʻia, e ʻakarongo atu iāia. E te Atu! E te Atu! Me ka tika, aroʻa mai i taku tamaiti. Me ka tika, tauturu mai iāia. Taku tamaiti ʻokotaʻi teia. Pati ana au ki tāʻau au pipi, kia tuaru i te temoni ki vaʻo. Kāre i rauka. Auē ia uki ʻakarongo kore e te mārō ē. Mei te aʻa te roa iāku kia kōtou e te ʻakakoromaki? ʻApai mai iāia. ʻĀe, kua ora tōna tukemata. Auē te meitaki ē. ʻĀpiʻi iā mātou i te pure, mei tā Ioane i ʻāpiʻi i tāna au pipi. Nā kō kōtou i te pure. Tō mātou Metua i te ao ra, kia tapu tōʻou ingoa. Kia tae mai tōʻou basileia. Kia tupu tōʻou anoano i te ʻenua nei mei tei te ao katoa. ʻŌmai te kai e tau iā mātou i teia rā. E ʻakakore mai i tā mātou ʻara, mei iā mātou i ʻakakore i tā tei ʻara iā mātou nei. ʻAuraka e ʻakaruke iā mātou kia tīmataʻia mai, e ʻakaora rā iā mātou i te kino. E pati, e ʻōrongaʻia mai tā kōtou. E kimi, e kitea e kōtou. Topa pā, e kiritiʻia mai te pā iā kōtou. Ko te aronga i pati, ka rauka ia. Ko ia tei kimi, ka kitea ia. Ka kiritiʻia te ngutupa kia rātou tei topa pā. Ko vai ia metua ka ʻōronga atu ki tāna tama i tētaʻi ōvī me pati mai i te ika, i te sekopio me pati mai i te uāmoa? Noātu tō kōtou kino, ka ʻōronga rā kōtou i te mea meitaki kia rātou. Ka tangā e tō kōtou Metua i te ao ra i te ʻōrongaʻanga mai i te Vaerua Tapu i tei pati kiāia. Koia mou tāku, ʻauraka e ʻapiʻapi i tō kōtou ora e tā kōtou kai, e te kākau nō tō kōtou kōpapa. E maʻata atu te ora i te kai, e te kōpapa i te kākau. ʻĀkara ana i te kōtā, kāre e rūrū, kāre e kokoti, kāre e ʻare ʻapinga e te ʻare kai. Āngaia rā rātou e te Atua. Kāre ʻaina e meitaki maʻata atu tō kōtou i tō te au manu? Ko aia kōtou kia ʻapiʻapi e tika kia ʻakaroa i tōna oraʻanga? Me kāre e rauka iā kōtou tētaʻi mea iti, eaʻa ka manata ai i tētaʻi pae? ʻĀkara i te au riri e tō rātou tupuʻanga. Kāre i ʻangaʻanga, kāre i ʻiro. Inā, kāre te mānea ʻope o Solomona e ʻāite ki tō tētaʻi o teia. Me i pērā te Atua i te ʻakamāneaʻanga i teia rākau ka uriʻia ki roto i te umu āpōpō, ka tanga atu ei ʻoki iā kōtou. E te aronga ʻakarongo iti ē. ʻAkamaʻata mai i tō mātou ʻakarongo. Nāringa e ʻakarongo tō kōtou mei te ua sinapi ka karanga atu, kōtou ki teia sukamino, kiri tumu iā koe, tanu iā koe ki raro i te tai, ka ʻakarongo mai iā kōtou. Ka ʻaere mai te au tīmataʻanga kia rave i te ʻara. ʻAkaroa rā iāia tei ʻakatupu i te reira. Ngari ake kia rīʻia tētaʻi toka ki tōna kakī, tīria atu ki raro i te tai, kia kore aia e ʻakatārevake i tētaʻi o teia nei au tangata. Mei te aʻa te tū o te basileia o te Atua? Mei teia te tū. ʻApa ai tētaʻi tangata i te ua sinapi, tanu ki roto i te ʻāua. Tupu te ua, riro ei rākau maʻata. Tō mai te manu o te reva, koanga ki runga i te au rārā. Kāre au i kite eaʻa tāna e tuatua nei. Eaʻa kōtou i kaikai ei, i inu ei ma te au koʻitero e te aronga rave ʻara? Kāre te aronga ora e anoano i te taote, ko rātou rā tei maki. Kāre au i ʻaere mai nō te aronga meitaki kia tatara ʻara, nō te aronga rave ʻara rā. ʻĀpiʻi ua mai te basileia, e mea kē atu te tai. ʻAuraka e mataku, e tāku ʻānana iti, te anoano nei te Metua i te ʻōronga atu i te basileia nō kōtou. ʻOko i tō kōtou ʻapinga, ʻōronga atu i te moni ki te puta ua. Ei pūtē piro kore tā kōtou, ʻakaputu i tā kōtou ʻapinga i te rangi, te ngāʻi kāre e pou, kāre e taea e te keia, e kāre e pou i te ʻuʻu. Te ngāʻi o tā kōtou ʻapinga, i reira tō kōtou ngākau. E maʻine, kua ora koe i tōʻou maki. ʻĀkara ana, kua ora aia. E Semeioni ē, kua ora aia. ʻAere mai e ʻākara. Meitaki e te Atua. 18 mataʻiti, te Atua te aroʻa e te ʻorometua. E ono rā nō tātou i te ʻangaʻanga. Nō reira, ʻaere mai i te reira au rā kia rapakauʻia, ʻauraka i te Sāpati. E piki ka ʻamā. Kāre ʻaina tētaʻi e tatara i tāna puakatoro, ka taki ai ki te vai kia inu i te Tāpati? Inā, teia te tamāʻine a Aperahama, tei tāpekaʻia e Sātani nō teia 18 mataʻiti. Kāre ʻaina e tau kia tataraʻia i te Sāpati? E te ʻorometua, ʻakapēʻea au nei e rauka ai te ora mutu kore? Eaʻa koe i ʻakameitaki ei iāku? Ko te Atua anake te meitaki. Kua kite kōtou i te au ture: Auraka e ʻakaturi, auraka e tāua, auraka e tāpepe pikika, ʻakangāteitei atu i tō ngā metua. Mei tōku meangitiʻanga, kua ʻākona au i te au ture. E taʻito e vai nei kia rave koe. ʻOko i tōʻou ʻapinga, ʻōronga i te moni ki te putaua, e ʻapinga tāʻau i te rangi, i reira ʻaere mai ei karu iāku. E koe e aronga ʻapinga, maʻata mātou. Te ngatā i te ʻakaō i te aronga ʻapinga ki te basileia. E ngatā atu i te aronga ʻapinga i te tomo ki roto i te basileia, i te kāmera kia tomo nā roto i te puta nira. Ko ʻai i reira te ka ora? Ko te kore e tika i te tangata, e tika ia i te Atua. Āʻea tika ai teia e tupu ei? Te basileia o te Atua? Kāre te basileia o te Atua e tupu kia kitemataʻia. Kāre e tuatua ē, ʻākara ana. Tērā ʻoki me kore teia. Tei roto te basileia o te Atua iā koe. Ka anoano kōtou kia kite i tētaʻi o te au rā o te Tamaiti a te tangata. Kāre rā kōtou e kite. Mei te uira e karapa, mārama atu ai te rangi katoa, koia katoa te Tamaiti a te tangata i tōna rā. I mua ake rā, ka tupu te mamae maʻata, e ka kōpae iāia. E ao tō te au mata tei ʻākara i tā kōtou e ʻākara nei. E nui te au peroveta e te au ariki i anoano kia kite i teia, kāre rā i kite. Te ʻakarongo i tā kōtou e ʻakarongo, kāre rā i ʻakarongo. Ka ʻakapēʻea mātou? Eaʻa tei tātāʻia? Pēʻea tāʻau ʻuriʻanga? ʻInangaro atu i tō Atua ra, tō ngākau katoa, ma tō vaerua katoa, ma tō ririnui katoa, e ma tō manako katoa. Aroa i tō taeke mei te aroa iā koe. E tika tāʻau, rave i teia, ka ora koe. Ko ʻai toku taiake? Kāre ko tērā ua au. ʻAkapēʻea a Kaisara? ʻAere atu tētaʻi tangata mei Ierusalema ki Ieriko. Kua rokoʻia aia e te keiā, ʻaunaʻia tōna kākau, pāpāʻia, paetata i te mate. Kua ʻaere mai tētaʻi taunga nā reira. I tōna kiteʻanga i teia tangata, kua ʻaere atu aia nā tētaʻi ara kē. Nā reira katoa mai tētaʻi tangata Ngāti Revi. ʻĀkara atu i teia tangata, e kua ʻaere atu nā tētaʻi pae kē. Inārā, ko tētaʻi tangata Samāria, te ʻaere ra nā taua mataara ra, kite atu i taua tangata ra, e kua kī aia i te tangi. ʻAere atu, riringi i te ʻinu e te uaina ki roto i tōna au puta, vaʻiʻi atu. Tāki iāia ki runga i te ʻāsini, ʻapai ki te ʻare tāpaeʻanga, ʻākono atu. I tērā mai rā, kua ʻōronga e rua ʻārio ki te pū, ʻakakite atu kia tiaki meitaki iāia. Me oki mai au, ka tūtaki atu au tāʻau i pou nōna. Ko ʻai i teia e toru i riro ei taeake nō teia tangata tei taia e te keiā? Koia tei aroa atu iāia. Inā, kia pērā katoa koe. Tuku ua mai te tamariki meiariki ki āku nei, auraka e ārai atu. Mei iā rātou ʻoki te basileia o te Atua. Koia mou tāku e karanga atu. Te kore e ʻāriki i te basileia o te Atua mei te tamariki meiariki, kāre tākiri aia e ō ki reira. Ko tei kite i teia tamaiti i tōku ingoa, kua kite ia iāku. Ko tei kite iāku, kua kite i tei tono mai iāku. Ko tei iti i rotopū iā kōtou, koia tei maʻata. ʻĀe, eaʻa teia, eaʻa teia e tupu nei? Ko Iesu o Nasareta te ʻaere mai nei. E Iesu! E Iesu! te Tamaiti a Tāvita, e aro'a mai iāku. E'a tā'au e anoano kia rave au? Kia kite 'akaou au. E kite rā. Kua ora koe i tō'ou 'akarongo. Tē kite nei au. Tē kite nei au. Tē kite nei au. Kia 'akameitaki'ia te Atua. Ia Iesu e 'aere ra ki Ierusalema, kua 'āravei'ia 'aia e te rūpū ma'ata. Kua pati mai rātou kia 'akakite atu 'aia i te mataara ki te ora mutukore, e kia 'āpi'i atu nō runga i te basileia o te Atua. E peroveta tikai teia tangata. E taku Atu, 'akaora mai iāku. E te Atu, 'akaora iā mātou, 'akaora iā mātou. Kia 'akameitaki'ia te Atua. 'Akakite mai te ara tika, e te Atu. Tei Ieriko tēta'i tangata ko'i tero, ko Sakaio. Anoano ma'ata tōna kia kite iā Iesu, e kua kake atu ki runga i te pū rākau. Ko te tangata ko'i tero tērā. E 'eke mai, e Sakaio. Ka no'o 'oki au ki tō'ou 'are i teia rā. Tōku 'are? Ko ai te ka 'inangaro i te no'o ki tōna 'are? 'Akapē'ea a Sakaio i kite ei iā Iesu? 'Akarongo mai. E 'ōronga au, 'apai tōku au 'apinga ki te puta 'ua. E me kua, keiā ana au i tēta'i, ka tūtaki au iāia e taki'ā taime. Ka 'ākara ake ana rā, e ko'i tero. Tē 'akaoki nei i tāna au tero, kāre e kitea ana. Kua tae mai te ora ki teia ngutu'are i teia nei rā. E tamaiti katoa 'oki teia nā Aperahama. 'Aere mai te Tamaiti i te kimi e te 'akaora i tei ngaro. 'Akarongo mai. Tē 'aere nei tātou ki Ierusalema. Ka tuku tā te au peroveta i tātā nō te Tamaiti a te Tangata. Ka tuku'ia atu 'aia ki te au 'ētene. Ka 'āviri rātou iāia. Ka tākinokino'ia, ka tutua'ia ki te 'ū'āvare. Ka pāpā'ia e ka taia. E i te toru o te rā, ka tū 'akaou 'aia. Noa atu kua kite a Iesu ē ka tāmate'ia 'aia nō te 'ara a te tangata, kua 'aere tika atu rāi 'aia ki Ierusalema. Kua maeva te urupū, kua 'akameitaki i te Atua, mā te kāpiki ē ko Iesu te Ariki. E te puapu, 'akaue i tā'au au pito kia mūteki. 'Akakite atu nei au me mūteki rātou, ka kāpiki 'ua mai teia nei au toka. Ei 'au tō te rangi, ei kakā tō te mā'ite'ite. Kua vaitata mai a Iesu ki Ierusalema. i tōna kiteʻanga atu, kua auē ʻaia. Nā ringa ʻua ake koe i tōʻou nei rā i kite i te ara nō te ʻau, kāre rā koe i kite i te reira. Tē vai tata mai nei ʻoki te tuātau, ka ʻakapini tākako tō au ʻenemi iā koe, ē ka tāpū iā koe ki roto, ē ka tākore rātou iā koe, ko koe ē tāu tamariki. Kāre tētaʻi toka e vaioʻia, ko koe kāre i maara i te tuātau o tōʻou kiteʻangaʻia mai. Kua riro te ʻĪero Tapu i Ierusalema ei ngāʻi ʻokoʻoko, kāre i te ngāʻi ʻakamori. 46, 47, 48, 50, 21, 23, 33, 44, 56, 57, 58, 90, 31, 32, 33, 44, 45. Kua tātāʻia! Tōku nei ʻare, e ʻare pureʻanga, ʻakariro rā kōtou ei ana nō te aronga keiā. E ʻaere rā ʻaia ki tō taki manu, tāpūʻia ʻaia, tāpūʻia ʻaia. Maʻata tei pātoʻi iāia i roto i te au ʻakaʻaere ē te kau toʻonga, nō te mea, tē tuatua nei te tangata ē, ko Iesu te Ariki. Kua kite au ē, e maʻata tē kāpiki nei iāia e ariki. E ariki? Ariki nō te puta ua, te ʻakaturi, te keiā, kite ana tātou i teia tū, ʻaere mai, tuatua, ʻaere atu, ngarepoina atu. ʻĀkara meitaki, e maʻata tē āru nei iāia. Tē ʻakapāpā nei te tangata iāia. Ē kua manako ē, e ariki ʻaia. Tē ʻakamatakite atu nei au iā kōtou. Mē tāmanamanatā ʻua atu rāi teia tangata i te ʻau, ka ʻuri atu au kiā kōtou. Pēnei e tika tāna. Tīmata tātou i teia tangata Karirea. I te au rā katoa, kua tāpepe a Iesu i te au tātā tuatua ē te au Pārisea, i te mea ē, tē ako nei rātou i te ture, kāre rā e āru ana. I roto i te ʻĪero, kite atu a Iesu i te vaʻine takaʻua ē te puta ua, tē tuku ra e rua lepeta. E mea meangiti ʻua. Kāre atu ana e ʻōronga. Teia tāku. E maʻata atu tā teia vaʻine i tuku i tā rātou rava rāi. Kua tuku mai ʻoki rātou mei roto mai i te toenga o tā rātou ʻapinga nui. Koia rā, noa atu te ngere, kua tuku i te kātoatoa o tōna ʻapinga. ʻAkakite mai, eaʻa tōʻou tikaʻanga kia tuatua i teia mea? Nāʻa i ʻōronga i te tika kiā koe? E uiʻanga katoa tāku kiā kōtou. Te pāpetiso a Ioane, nā te Atua ʻaina, mē nā te tangata? Eaʻa tā tātou ka pau? Mē karanga tātou ē nā te Atua, ka karanga ʻaia ē, eaʻa i reira kōtou kāre i ʻakarongo iā Ioane? Mē karanga tātou ē nā te tangata, ka pēʻeʻia tātou e teia aronga ki te toka. ʻIrinaki tika ai rātou ē a Ioane e peroveta. Kāre mātou i kite ē nō ʻea mai. Kāre katoa au e ʻakakite atu ē nō ʻea tōku tikaʻanga. Kua tanu tētaʻi tangata i te kāinga vine. Kua tuku ki te aronga ʻunga. ʻAere atu ra nō tētaʻi tuātau roa, kia tae ki te tuātau kokoti i te vine. Tono mai ʻaia i tētaʻi tāvini kia rave mai i tāna tuʻanga o te kokotiʻanga. Inā rāpapa rātou i te tāvini ʻakaʻoki kāre e ʻapinga. Tono ʻakaʻou mai ʻaia i tētaʻi. Kua pāpā katoa rātou iāia. Kua tākinokino, ē kua ʻakaʻoki ma te kore e ʻapinga. Kua tono mai ʻaia i te toru o te tāvini. Kua rave kino katoa te aronga ʻunga iāia, tūʻaru atu ki vaʻo. Kua tuatua iōra te pū o te kāinga vine, ka ʻakapēʻea rā au? Ka tono au i tāku tamaiti ʻakaperepere. Tano ē ka kite mai rātou iāia. Kia kite atu rā rātou iāia e ʻaere mai ra, teia tā rātou: Teia tāna tamaiti. Tā tātou iāia, ka riro te kāinga iā tātou. Pēʻea atu ra, e te ʻAtu? Titiri rātou iāia ki vaʻo, ē kua tā iāia. ʻAkapēʻea i reira te pū kāinga i teia aronga ʻunga? Ka tā ʻaia iā rātou ē ka ʻōronga i te kāinga ki ētaʻi kē. Eaʻa te ʻāiteʻanga o tei tātāʻia? Te toka i ʻakarukeʻia e te aronga patu ʻare, kua riro ei toka tiavā. Ko te ka inga ki runga i taua toka ra e paruparuʻia. Kāreka tei topaʻia e taua toka ra, e ungaunga titi rava ia. E te pūʻapi, e tika tāʻau tuatua ē tāʻau ʻāpiʻi. Kua kite mātou ē kāre koe i ʻākono i tō te tangata nei tū. Kua ʻāpiʻi rā koe i te anoano o te Atua nō te tangata. Inā, e tika āinei tā mātou ture kia ʻapai i te tuʻanga tero ki te tūtara Roma me kāre? Matakite te Atu, te tīmataʻia nei koe. ʻAkaʻari mai tētaʻi tenari. Nō ʻai te tutu ē te tuatua i runga i teia? Kaisara! Inā e ʻōronga atu ki a Kaisara i tā Kaisara ra, ē ki te Atua i tā te Atua ra. Eaʻa tāʻau pauʻanga ki tērā? Kia vaitata ki te rā ʻakaʻōpue-kore-ʻia, e ʻakaʻātingaʻia ai te māmoe nō te Pasa. Kua tono atu a Iesu iā Petero ē Ioane nā mua, kia ʻākonokono i te Pasa nō te kai. Anoano maʻata tōku i te kai i te Pasa ma kōtou i mua ake ka mate ei au. Nō te mea, kāre au e kai ʻakaʻou kia tupu ua atu i te Basileia o te Atua. Kia ʻakameitakiʻia koe, e tō mātou Atua, ʻAriki o te ao nei, ko tei ʻapai mai i te ua mei te vine mai. Rave i teia ka tuʻa atu nā kōtou. Kāre au e inu ʻakaʻou i tō te ua vine kia tae ua atu ki te Basileia o te Atua. Kia ʻakameitakiʻia koe, e tō mātou Atua, ʻAriki o te ao nei, tei ʻōronga mai i te mānga mei te ʻenua. Tōku kōpapa teia ʻōrongaʻia nō kōtou. Rave i teia ei ʻakamanakoʻanga iāku. Ko teia kapu, ko te kōrero motu ʻōu i tōku nei toto, i ʻakamaringiʻia nō kōtou. Inā, ko te tangata te ka pikikaʻa iāku, tei kōnei i teia kaingākai. Ka mate te Tamaiti i tā te Atua i ʻākono, me ʻakaroa rā i te tangata e pikikaʻa iāia. Kua ua āinei? Ui atu ē ko ʻai. E te ʻAtu, ko ʻai? Kāre rava au e ʻakaruke iā koe. Tei mātaia kōtou na kia ʻaerite mei te iti. Ko te ʻakaere kia ʻaite mei te tāvini ra. Ko ai rā tei mātātu, ko tei noʻo ki te kaingākai ʻāianei, me ko tei raverave? Koia ko tei noʻo ki te kaingākai. Mei te tāvini au i rotopū iā kōtou. Kua noʻo tāmou kōtou kiāku i tōku au tīmataʻanga. I taku Metua i ʻōronga i te tika kiāku e ʻakaere, e pērā katoa au kiā kōtou. Ka kai e ka inu kōtou ki tōku basileia. Ka noʻo kōtou ki runga o te au terōno i te ʻakavāʻanga i tō Isaraela. Kāre i reira e tangata pikikaʻa. E Simona, Simona, inā, kua anoano a Sātani i te tīmata iā kōtou, te ʻakaātea iā kōtou mei tō kōtou ʻakarongo mei te sītona e rūrūʻia. I pure rā au iā koe, e Simona, kia kore tōʻou ʻakarongo e ʻope. E me ʻakaʻāriuʻia mai koe e tauturu i tō ʻaitaeake. E te Atu, ka āru au iā koe ki te ʻare tāpakaʻanga, e ki te mate katoa. E Petero ē, kāre te moa e kākāo ʻākōnei ka toru atu ra ōʻou ʻuʻunaʻanga iāku. Tono iā kōtou kāre e moni pūtē tāmaka i ngere ʻāianei kōtou? Kāre, kāre rava. I teia nei rā e moni e te pūtē tāna ʻapaʻi i te reira, e kāre āna koke ʻokoʻaia i tōna kākau i te koke. Kua tātāʻia, kua kāpiti katoaʻia ʻaia ki te aronga rave ʻara. E ko tei tātāʻia nōku rā e opeʻia i te tupu. ʻĀe, e rua ia koke, e te Atu. ʻAkamutu. Kua ʻoipa te au kautaʻunga nunui kia raukaʻia rātou i te ʻakaātea atu iā Iesu. Kua tomo maira Sātani ki roto iā Iuta Ikariota, tētaʻi o te 12. Kua kimi rāvenga rātou nō te ʻopu iā Iesu. Kua ʻakaruke a Iesu iā Ierusalema, e kua ʻaere atu ki te Maunga Oliveta e pure. E pure kia kore kōtou e rokoʻia e te tīmataʻanga. Kua pikikaʻa a Iuta Ikariota iā Iesu nō ngā moni ʻārio e 30. Kua kite a Iesu ē tē vaitata mai nei te ora e mate ei ʻaia nō te ʻara a te tangata. Pure atura ʻaia. E taku Metua, me ka tika iā koe, ʻāpai kē atu i teia nei kapu. Inārā, ʻauraka tōku anoano, kia tupu rā tōʻou. Kua mama maira tētaʻi ʻāngera nō te rangi mai, ʻakamāroʻiroʻi maira iāia. Mei te toto rāi tōna ʻou i te topaʻanga ki te one. Eaʻa kōtou i moe ei? E tū, e pure, kia kore kōtou e rokoʻia e te tīmataʻanga. Iuta. E piki kā koe i te Tamaiti a te tangata i te ongi? E te Atu, e tīpū atu mātou ki te koke. Tāviviki, ʻopu iāia. ʻAkamutu. E temeio. ʻAere mai nei kōtou mā te koke e te rākau, mei te mea ē e keiā au. Nō ana au i roto i te ʻiero, kāre kōtou i ʻopu mai iāku. Ko tō kōtou ora rā teia, e te manaʻanga o tō te pōiri. ʻOpu iāia. Tiaki meitaki iāia. Kua ʻapai te au vaʻeau iāia ki roto i te ʻāua, kua ʻāviri iāia, te ariki o te ngāti Iuta. Teia te parau e ʻāʻoi ana te ariki. ʻAkakite mai, eaʻa te ka tupu. Ka ʻakaora koe iā mātou e tōʻou ngā teitei. Ka ʻakaora ānei koe iā mātou? Ko teia tētaʻi tangata nō Iesu. Maʻine, kāre au i kite iāia. Kite ana au iā rāua. Tōʻou au tāvini teia. Mei te aʻa te tū mea ʻaka koe ki tō runga ake? Nō rātou katoa koe. Kāre ko au tētaʻi. Kāre au e ēkōkō, nō Iesu teia tangata, e tangata Kalileia katoa ʻoki aia. ʻAkaʻate atu. Kāre au i kite eaʻa tāʻau e tuatua nei. ʻUri maira Iesu, ʻākara tika maira kiā Petero. Maʻara ʻiora Petero i tā te Atu i tuatua mai kiāia. Kāre te moa e kākāo ake nei, ka toru atūra ōʻou ʻuʻunaʻanga iāku. E te Atu ē, aroʻa mai iāku, nō te maʻata o tōʻou rā aroʻa, ʻōre i tākiri mai koe i tōku nei kino tāmā mai iāku. Ko te tuatua mou tāʻau e ʻinangaro. E ʻanga ana koe i te ngākau mā i roto iāku, e te Atua. ʻAkaʻoki mai kiāku i te rekareka o te ora nāʻau ra. Tauturu mai iāku kia ʻakarongo iā koe. Nāʻa i moto mai iā koe? Kimi mai. Totoʻu mai. Nāʻa koe e moto ʻakaʻou? ʻAkamutu. Kua oti ʻua. ʻApai mai iāia ki mua i te konitara. Tū mai. Kua ʻoipa te au kau toʻunga nunui nō te uiui atu kiā Iesu. ʻAkakite mai. Ko koe āinei te Mesia? Me ʻakakite atu au, kāre kōtou e ʻirinaki mai. E me ui atu au kiā kōtou, kāre kōtou e pau mai. Mei teia rā, ka nō te Tamaiti a te Tangata ki te rima katau o te Atua. Ko koe āina te Tamaiti a te Atua? Kua tuatua kōtou ē ko au. Nāʻai ʻōranga te tika kia tuatua aia i teia? Kua tuatua ʻakakino aia i te Atua. Kua ʻapa. Kua rongo tikāi tātou i tāna i tuatua. ʻApai tātou iāia kiā Pirato. ʻĀe, ka ātea atu iāia. Neke! Kua ʻapai atu rātou iāia kiā Ponotio Pirato, te tūtara Roma kino rava atu, tei ʻakautunga 1,000 tangata ki te mate mārie i runga i te sātauro. Eaʻa tā kōtou e ʻinangaro i konei i teia ora pōpongi? Kua mou iā mātou teia tangata i te ʻāpī i tāna vakeʻanga. ʻAkatupu aia i te manamanatā i roto i te mākete o te ʻĪero. Eaʻa i reira tāna utunga? ʻAkautunga iāia. Kāre e tumu i kitea e au kia ʻakautunga iā teia tangata. Kāre rava. Kua ʻapa aia, ʻakakite aia ē ʻauraka e tūtaki tero ki te tūtara, mā te tuatua ē koia te Mesia, e ariki. E ariki? Ko koe āinei te ariki o te ngāti Iuta? Tāʻau ia e tuatua nei. ʻAkamata aia i te ʻāpiʻi i Karirea, ē i teia nei, kua ʻaere mai ki konei. I Karirea? E tangata Karirea āinei teia? I reira, nāhea rā tae ʻakavā atu iāia? Tei Ierutarema nei rāi aia, me kāre? ʻApai kiā Herota. Ko ʻai koe i tāʻau tuatuaʻanga? Ko ʻai tāʻau e karanga nei e pipi nāʻau? Maʻanganui te tuatua ē e rave semeio ana koe. Rave i tētaʻi kia kitea. E taku pū, kua tākino aia i te au tangata, kua kāpiki iāia ē, ko te ariki. Teia tangata, e ariki? E tōʻou ngā teitei, pāpā meitaki iāia. ʻAkaʻoki iāia kiā Pirato, nōna teia tuʻanga ʻenua. Teia tangata, kāre e tau kia tāmateʻia. Nō reira, ka pāpāʻia atu aia, ē ka tukuʻia aia. Ka ʻakatikaʻia koe kia tuku mai i tētaʻi tangata kia mātou i teia ʻōro. Tuku mai kia mātou a Parapa. ʻĀe. Parapa. ʻApai kē atu i teia tangata. ʻĀe, tuku mai ia Parapa. ʻAkasātauro atu iāia. ʻĀe, ʻakasātauro atu iāia. Ko koe, ko koe, pāpā iāia. ʻAkatātauro atu iāia. ʻAkatātauro atu iāia. ʻAkatātauro atu iāia. Ko Iesu teia. Eaʻa kōtou i tākinokino ei iāia? ʻAkaruke ʻua iāia, koia te Mesia. Kāre rava āna ʻara i rave. ʻAkatū ki runga. Kua kāpiki ʻua maira rātou ma te maʻata o te reo kia ʻakasātauroʻia a Iesu. Tuku maira Pilato i te utunga o te mate ki runga ia Iesu, kua tuku atu ia Parapa, ē kua ʻōronga atu ia Iesu kia rātou kia ʻakasātauroʻia. ʻAkātea! ʻAkātea atu! Oi! ʻAkātea atu! ʻAkātea atu! ʻAkātea atu mei iāia! E koe! ʻAkātea atu! ʻAkātea atu! Ki muri! ʻAkātea atu! ʻAkāteatea! ʻAkātea! Oi! ʻAkātea atu! Neke! E tuku atu au. Tū ki runga! ʻAkātea! Oi! Ko ʻai tōʻou ingoa? Ko te pū, Simona o Kurene. ʻAere mai ki konei. Tīpū i te taura. Oi, amo i teia. Tāviviki, neke. ʻAkātea. ʻAkātea. ʻAkaruke iāia. Neke atu. ʻAkātea i te ara. ʻAkātea! Neke ki muri! Neke ki muri! Tē auē nei mātou nōʻou, e te Atu. Tē auē nei mātou. E inu i teia, e inu. Inu, e te Atu. E te au tamāʻine o Ierusalema, ʻauraka e auē iā kōtou. Ka auē rā iā kōtou ora ai ē i tā kōtou tamariki. Inā ʻoki, mē ko teia te ka tupu ki te rākau mata, ka ʻakapēʻea rā mē marō te rākau? Nā te Atua e tauturu iā koe. Ka pure mātou nōʻou. Neke! Nā konei! ʻAere mai! Tāviviki! Tāviviki! Ko koe! ʻAere! ʻAere! Kia viviki! Tāvave! Tāviviki! Teia nei! Neke! Neke! Koe! ʻAere nā mua! Tāviviki! viki. ʻAkatū i te satauro. Koe, tāmou i te ngaero. Tuku i te taura. E tāku Metua, ʻakakore tā rātou ara. Kāre rātou e kite i tā rātou e rave nei. Kua ʻakaora aia i tētaʻi kē, inā, e ʻakaora iāia ʻua ora ai. ʻĀe, ʻakaora iā koe ʻua ora ai, me Mesia koe, ʻeke mai ki raro. ʻAkari mai i tētaʻi semeio. Kua ʻakasatauroʻia a Iesu i rotopū i ngā keikeiā e rua, kia tupu tei tatauʻia i ngā ʻānere mataʻiti i mua āna, e te au peroveta a te Atua. Kāre nō tētaʻi tangata purepure ʻua teia kākau. ʻĀe, tukuna, ʻauraka e vevete. Teia tāku. Ka peta tātou nō teia. ʻĀe, ʻaere mai ka peta tātou. Kua rē koe. Manuia koe. ʻAkapeʻe koe i te mea ē kua peke iā koe. Kua tukuna tētaʻi tuatua ki runga ake i tōna katu, tei nākō ē, Te Ariki teia o te Ngāti Iuta. ʻAkaora iā koe me ariki koe nō te Ngāti Iuta. Kāre āinei ko koe te Mesia? ʻAkaora iā koe e māua. Kāre ōʻou mataku i te Atua, ʻaiteite ʻua tā tāua utunga i tāna. Inārā, kāre āna ara i rave. Maʻara mai iāku e Iesu, me tae koe ki tōʻou Basileia. Teia tāku kiā koe. Ei Parataiso tāua katoa i teia rā. Kua avatea ʻia ora, e kua pōiri ʻia ora taua ʻenua katoa ra, e 3 ora. Kua ngaʻae rava ake ra a rotopū i te ārai pā o te ʻianga. E taku Metua, te tuku atu nei au i tōku vaerua ki tō rima. I te kiteʻanga te rangatira ʻānere i tei tupu, ʻakameitaki atu ra aia i te Atua. Kia ʻakakakā ʻia te Atua. Tika rāi, e tangata tuatua tika teia. Kāre te tumu kōrero ko Ioseva o Arimatea i ʻāriki i teia ʻangaʻanga, rauka iāia te tika mei kō mai iā Ponotio Pilato, kia tuku atu i te kōpapa o Iesu ki roto i te tanumanga, i mua ake i te rā Sāpati. Ka tiki mātou i te rākau kakara e te manongi nō te kōpapa o te Atu. Ka tauturu au, tāviviki rā, te vaitata mai nei te Sāpati. I te ʻākira te Sāpati, kua ʻaere mai rātou ki te tanumanga, ma te ʻapai mai i te rākau kakara. Kite atu rātou ē kua ʻuri kē ʻia te toka i te tanumanga. Kia tomo atu rātou ki roto, kāre ʻua te kōpapa o te Atu ra, o Iesu. Eaʻa kōtou i kimi ai i tei ora i te ngāʻi o tei mate? Kāre aia i konei, kua tū ake nei. Kua tuatua atu aia ki a kōtou i Karirea. E tuku'ia atu te Tamaiti a te tangata ki te aronga rave ara. Ka akasātauro'ia, ē i te toru o te rā ka tū akaʻou mai. Akarongo mai, kua ʻapai kē ʻia te toka. Tomo atu mātou. Kāre ʻua te kōpapa o te Atu. Kāre ʻua. E aʻa, kāre ʻua te kōpapa o te Atu? Kua mama mai e rua tangata, ngā ʻāngera kakā, ā te rā ʻua, tuatua mai ki a mātou. E aʻa kōtou e kimi ei te ora i te ngāʻi o tei mate? E tika. Akarongo mai. Akarongo mai ia mātou. Kua kite mātou ia rāua, ʻaere e ʻākara, kāre e ʻapinga i te tanumanga, kāre ʻua tō tātou Atu. Petero, akarongo mai ia mātou. Kua mama mai a Iesu ki ngā pipi e rua, kua ʻoki viviki mai rāua ki a rātou. Kua tū akaʻou tikāi te Atu. Kua mama mai ki a Simona. Kāre māua i kite ana ē ko ia i runga i te mataara. I te vaevaeʻanga i te mānga, kite māua ē ko ia. I Emausa? E aʻa rā aia i ʻaere ki reira? Kia orāna kōtou. E aʻa kōtou i mataku ai? E aʻa teia au manako ʻēkōkō i roto ia kōtou? ʻĀkara ana i tōku rima ē tōku vaevae. Ko au tikāi ʻoki teia. ʻĀʻā mai kia kite kōtou. Kāre ʻoki ʻo te vaerua kiko ē te ivi, mei tā kōtou e kite nei. Ko teia ʻoki tāku i karanga atu ki a kōtou, iāku i noʻo ia kōtou. Ko tei tātāʻia nōku i te ture a Mōse, tā te au peroveta ē tā te Saramo, ka tupu. Teia tei tātāʻia. Ka mate te Mesia, ē ka tū mai i te toru o te rā. Ē i tōna ingoa, kia akoʻia te tuatua o te tātaraʻara ē te akakoreʻanga ara ki te pāʻenua raorai, akamata mei Ierusalema. E kite ʻoki kōtou nō teia nei au tuatua. Nāku e tono mai i tā taku Metua i taputau mai, e noʻo rā kōtou i roto i te ʻōire, kia tae mai te mana ki runga ia kōtou. Nā te Atua e akameitaki, e tiaki ia kōtou. Kua tukuʻia mai te mana o te rangi ē te ʻenua kiāku nei. Ē teia nei, ka ʻaere kōtou ka ʻāpī atu i te pāʻenua katoa. Papetiso ia rātou i te ingoa o te Metua, ē te Tamaiti, ē te Vaerua Tapu. ʻĀpī atu ia rātou kia ʻākono i te au mea katoa tāku i akaui atu ki a kōtou. Ē inā, tei vaitata ʻua rāi au ia kōtou, e tae ʻua atu ki te ʻopenga o teia nei ao. I roto i te tuatua tapu, kua akakite te Atua ē ka ʻaere mai te Mesia ei akaora nō tō te ao kātoatoa. Kua akakite mai te oraʻanga o Iesu ē ko ia tikāi tā te au peroveta i tuatua mai. Kua totou a Isaia ē, ka nui te Paratenia, ē ka ʻānau i te tama. I te au mataʻiti i muri mai, kua ʻānau a Iesu, ē kua tupu taua totouʻanga ra. Kua ʻakakite te Tuatua Tapu ē, ko te Tamaiti Tapu te ka ʻānau mai, ka kāpekiʻia aia ko te Tamaiti a te Atua. Ko te ʻāiteʻanga, ko Iesu te Tamaiti a te Atua. Kua kitea teia i roto i tōna oraʻanga. Kua ʻakaora aia i te tangata i tō rātou maki, kua ʻakakore i tā rātou ʻara, ʻakaanga ʻakaʻōu ia rātou ki te Atua, ē kua ʻakanoʻo i tētaʻi ngāʻi nō rātou i roto i te basileia mutukore o te Atua. Kua ʻōronga iaia ei taranga ʻara nā rātou, kua tū ʻakaʻōu rā, ē kua autū i runga ʻau i te mate. Kua tuatua a Iesu, kāre e rauka i tētaʻi i te rave kē i tōku oraʻanga, nāku ʻua rāi te reira i ʻakaʻātinga. Kua ʻakatupu te oraʻanga o Iesu i te au tuatua tei tātāʻia e te au peroveta. Kua ʻakapāpū katoa i te tika o te tuatua tapu a te Atua. Kua ʻakakite te au peroveta ē, e ʻapakore te tuatua a te Atua. Ka vai tāʻau tuatua e rī mua. Kua tuatua katoa a Iesu ē, e kore ake te rangi ē te ʻenua, kāre rava rā taku nei tuatua e kore. Kua ʻaere mai a Iesu i te ʻōronga mai i te ora nō tātou, nō tō te tangata rā ʻakarongokore i te Atua i roto i te koro i Etene, ē kua ʻiki i tōna ʻua ora e mataara, kua riro te reira i te ʻakatakakē iāia mei te Atua. Kua ʻakakite te Tuatua Tapu ē, kua rave kātoatoa ʻoki i te ʻara, ē ko te tūtaki i te ʻara ko te mate, ko te mate vaerua, te ʻakatakakēʻanga mutukore mei te Atua. Inārā, mei te Atua i ʻōronga mai i te māmoe kia mate i te ngāʻi o te tamaiti a Aperahama, koia katoa tōna tonoʻanga mai ia Iesu te Mesia kia mate nō tātou. Nā tōna oraʻanga, mateʻanga, ē te tūʻakaʻōunga i ʻakaʻoki ʻakaʻōu i te piriʻanga o te Atua kia rātou tei ʻirinaki iāia. Inā, ko rātou tei āru ia Iesu, kua ʻakakoreʻia tā rātou ʻara, ē kua ora rātou i te ʻakavāʻanga mutukore, kua ʻakapāpūʻia te Parataiso kia rātou, ē ka noʻo rātou mā ia e tuātau ʻua atu. Ko teia oraʻanga i matara mei raro i te mana o te ʻara, ko tā Iesu teia e ʻōronga mai nei nō tātou tātakitaʻi i teia rā. Kāre i te āru ʻua i te ʻākonoʻanga, ko te ʻikiʻanga rā i te ʻirinaki ia Iesu. Te karanga mai nei ē, te tū ʻua nei au i te ngutupa, ē te tōpāpā atu nei. Kia ʻakarongo mai tētaʻi tangata i tōku reo, ē ka kiriti i te pā, e ʻaere atu au ki roto iāia ra. Teia te ʻāiteʻanga. ʻUri ki te Atua, ʻirinaki ia Iesu kia tomo mai ki roto i tō tātou ngākau, kia ʻakakore i tā tātou ʻara, kia ʻakariro ia tātou mei tāna i anoano. Kāre ʻoki te ʻĀriki manako ʻua i tāna i ʻāpiʻi, kāre katoa i te rekareka ʻua, ka ora rā tātou i te aroʻa ʻua, nā roto i tō tātou ʻirinaki ē tā tātou ʻikiʻanga. Me kua pāpū te tangata i te āru ia Iesu te Mesia, ka tuatua atu rātou kiāia nā roto i te pure. Pēnei kua papa koe i teianei i te ʻakatuʻera i tōʻou ngākau ki te Atua. Me kua pērā koe, pure atu i teia pure kiāia nā roto i te pure ngākau. E te Atu e Iesu, te anoano nei au iā koe. Meitaki maʻata ko koe i mate i runga i te sātauro nō tāku ʻara. Te ʻaʻaki atu nei au i tāku ʻara mā te tataraʻara atu. Te ʻakatuʻera nei au i te ngutupa o tōku ngākau, mā te ʻāriki iā koe ei ʻAkaora, ē ei Atu nōku. Meitaki maʻata ko koe i ʻakakore i tāku ʻara, ē te ʻōronga mai i te ora mutukore nōku. ʻAkariro iāku mei te tangata tāʻau i anoano. Iāku ka āru atu iā koe. ʻĀmene. Kua tuatua a Iesu ē, ka kite taku māmoe i tōku reo, kua kite au iā rātou, ē ka āru rātou iāku. I roto i teia tū oraʻanga tā Iesu i taputapu mai, ka tuatua tātou ki te Atua i te au rā kātoatoa nā roto i te pure. Te tatau me kore i te ʻakarongo i tāna tuatua, ka ʻakakite katoa tātou iā Iesu ki tētaʻi ʻua atu. Ka ʻārāvei putuputu kiā rātou tei ʻinangaro ē tei ʻāriki iāia. ʻAkamaʻara i tāna au kōrero motu mānea: Kua ʻōrongaʻia mai kiāku te mana katoa o te rangi e te ʻenua, ei vaitata ʻua rā au iā kōtou, e tae ʻua atu ki te ʻopenga o teia nei ao.